nasi goreng Parahyangan, nasi ayam geprek, nasi rames, teh panas, kopi hitam, cappuccino, coklat panas, dan masih banyak menu yang lainnya. Saat ini, kami menyediakan sistem pembayaran dengan cash, non-cash menggunakan QRIS, M-Banking, ataupun menggunakan uang elektronik.
Dari ceruk bisnis ya, bukan dari mana, itu cuma sekedar itu aja, nggak ada saldo sebenarnya. Iya, satis. Keren apa keren? Iyalah, aku pasti. Aku tahu pasti nggak bakalan. Panas naik sembilan ya. Air mineral berapa? Berapa aja? 8.000. Ya elah rasis. Siapa? Gua dari tadi.